Jotono khulumka hampulan sini mung doana ani mung Shibani de Burma to ang AMC ni election de buskang 25 tarigo o jaga chini Maharaja ni ngai Tripura mothani ngai ang bati mung ungkul phai tongo tor ang 11 number ward basawo Tripura mothani ngai Tinirami koidini khati nafurmani amti door to door public ni kana thang tini bai saltamung kha jang door to door khlai tongmani oro to gobuni bodol botongo dal bidal bodol tongo ngai lukurokno tani bage budi nai ningtam thannamu tong horo to agu tolao to jotono shiwo je joto rokom borok no tongo hnai to tam bagi budna sana thangai tabuk jotono nugui tongo asuk bosor je kwbangma sarkar phaika ba tabur running je choli tongo bomo hai samung tang tong bomo hai khlai tong khlaijak to kwbangma tong lama tongo current tongo tui ni ব্যবস্থা tong kintu serokom jotno khlai jaiga a jotno a nahar mungno na jeng chini Tripura mothani hoite ngai chini bubagrani nasikmung je chini lukurok je jaga tongo obo hai samungno jeng tangnani abon tuino jeng tini oro basalayo o agartala MC amtayo o Tripura sorok tongo borokle bahake reaction de tong bobogran khorangna jotono to kha kufur bani jono lamsogo abon bagi borokno belai hamai maro jotono kha kufur hamjagoi no jongno chini bubagrano agugui tongo borokbo ambagi chini bukhabo basalaijak to tini dol dol ko mo baisongoro tongbayo jotono bubagrani hamari te bubagrano hamjagoi no tini oro sokpaibayo hamai